ሰላም ጤና ይስጥልን። የጥር ወር እንግዲህ የሰርግ ወቅት መሆኑ ይታወቃል። እንደመሆኑም መጠን ከሙሉ ፓኬጅ ጋር ከሁሉም ጋር ዲኮሬሽን ጨምሮ በዚህ መልኩ የሰርግ ዝግጅት እንደምናዘጋጅ ጨፌ ወጣቶች ለገባ ህብረት ስራ ማህበር የሁል ጊዜ ቀን በቀን የስራ እድል ፈጥራ እንዲሁም ደግሞ ታሌንቱን የሚጠቀምበት ተፈጥሯዊ ሀሳቡን የሚጠቀምበት ነው። እንግዲህ የሚመለከታቸውና ማናቸውም የምትፈልጉት ሁሉ ደንበኞቻችን ሁሉ በደስታ አለምንም ጭንቀት ሪዘርቭ አዳራሽ ሁላ አሳያቸዋለሁ። በዚህ ልክ ሁሉን እንግዲህ አሟልተን ከዛ አንፃር እንግዲህ በነፃነት ፓርኪንግ በቂ የመኪና ማቆሚያ ፓርኪንግ አለን። እንዲሁም በቂ የመኪኖች ጥበቃ አሉን። እንዲሁም ደግሞ አዳራሽ አለን። በቀናነት በተሳሳቢነት በነጋዴነት ሳይሆን በአገልጋይነት የምንሰራላችሁ የምናገለግላችሁ መሆኑን ከወዲሁ ልገልጻችሁ እችላለሁ። በጥቂቱ ነው ጽዳት ላይ ያሉትንም እንዲሁም ደግሞ አዳራሻችንን ልናስጎበኛችሁ እወዳለሁ። ይሄ አዳራሽ ብቻ ከ300 ሰው በላይ የሚይዝ አዳራሽ ነው። እንዲሁም ከዛ ከሞላ ከዛኛው አዳራሽ ከሞላ ይሄኛው ቪውም ካልበቃ በዚህ አዳራሽ ውስጥም እጅግ በጣም በሚገርም ሁኔታ መጠቀም ትችላላችሁ ማለት ነው። እንዲህ ነው እንግዲህ ጨፌ በዚህ ልክ ለቢፌም ለምግብም ክፍል አለ። አዳራሹም በዚህ ልክ ሁላችንም እየሰራን የምንገኝ ነው። በቅርብ ጊዜ ይሄ ነው አዳራሽ ቁጠባና ብድር የምንከፍትበት ይሆናል። ቁጠባና ብድር 30% የሚቆጥቡበት 70% የሚበደሩበት እንግዲህ በዚህ ልክ ደግሞ ይሄም ወደ ሌላ ደግሞ ስራም እንቀይራለን። አሁን ጥንካሬክ እንጂ የሚጠየቀው ጥንካሬክ እንጂ የሚፈለገው ዝግጁነት እንጂ የሚፈለገው መንግስት ፈጽሞ መስራትን አይከለክልም። አገራዊ ግንባታ ላይ ግን የተለያዩ ቢሮክራሲ የተለያዩ ፕሮሰስ ሊያስቸግር ይችላል። የመልካም አስተዳደር ችግር በአንድ ጀንበር አይፈታም። በሂደት የምንፈታ ይሆናል የሚፈታም ይሆናል። ነገር ግን እኛ በጋራ ሆነን አብረን መስራት አለብን። አድራሻችን በአዲስ አበባ ከተማ ንፋስ ስልክ ላፍቶ ክፍለ ከተማ ጀሞ 1 በቱፋ ላባጆ ወይም በሳባ ህንፃ ገባ ብላችሁ 100 ሜትር ገባ እንዳላችሁ እንገኛለን። ለተጨማሪ መረጃ 09 13 97 97 97 ላይ በመደወል አስፈላጊ የሆነውን አገልግሎት ማግኘት ትችላላችሁ። አዳራሽ ብቻ አይደለም የምንሰጣቸው አገልግሎት ጤፍ፣ አትክልትና ፍራፍሬ፣ የግብርና አስተዋጽኦ፣ የወተትና ወተት አስተዋጽኦ ተዋጽኦችን በተመለከተ ዶሮና የዶሮ ተዋጽኦን በተመለከተ አሳ በቅርብ ጊዜ እንጀምራለን። እንግዲህ ወደ 6 የሚሆኑትን የወተት ከብቶች ሼድን ገንብተናል። 6ቱም 90 ከብት ነው የሚይዘው። 90 ከብት ይይዛል። እንዲሁም በአዳማ ከተማ 60 ከብት የሚይዝ 2 ሼድ ገንብተን አብቅተናል። ወደ ስራ እየገባን እንገኛለን። ብቻም አይደለም እንግዲህ ግልጋሎታችን የበታች በላይ የለም። እኔ ፕሬዝዳንት ሆኜ ሁሉም ነገር ውስጥ ገብቼ እሰራለሁ። ክሊክ አደርጋለሁ፣ ፋክሽን አደርጋለሁ። ምክንያቱም ራዕይ አለኝ። እኔ ባለ ራዕይ ነኝ። ራዕይ አለኝ። ራዕይ ያለው ህልም አለው። ህልም ያለው ደግሞ ስራውን ይሰራል። በርትታችሁ ጨክናችሁ ልትሰሩ ይገባል። ያኔ ፈጣሪ ፈራ እግዚአብሔር በልባችሁ ያድርና እናንተንም ከግፈኝነት ይታደጋችኋል፣ ከክፉም ይጠብቃችኋል። የምትሰሩትን ይባርክላችኋል፣ የምትናገሩትን ያሰምርላችኋል። እግዚአብሔር አምላክ ከሀገራችን ከኢትዮጵያና ከመንግስታችን ብሎም ከመላው ከኢትዮጵያ ሕዝብ ጎን ይሆንልን ዘንድ እንፈልጋለን፣ እንመኛለን። በርቱ፣ ቸር ሰንብቱ። አመሰግናለሁ። አየ አሸማ ከበጀምቶታፍ ጃለተምቶታ miseensota waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa akkasumas hordoftoonniif deeggartoonni caffee miidiyaadhaan martu keessaniyyuu anaa dhufuu baga nagaan dhuftan ashama harka fuunee jirra. Caffeen akkuma maqaan isaa waan hundaanuu ga'umsa godhachaatti ni deema.
fakkeenyaaf of fudhattan kuni hanga biiroodhaaf kan qophaa'edha. Biiroo qusannoof liqiitiif kan qophaa'e haa ta'u malee addaraasha. Kanaaf yeroodhaaf itti fayyadamna. Egaa dargaggeessi Oromoo martuu keessaniyyuu hojiin xuraa'aan qabu. Hojiin xiqqaan qabu. Humna kee hin qusatin. Namni ilaalu maal naan jedhan jedhin hojii hojjedhu. Hojiirra maallaqatu jira. Hojiirra fayyadamatu jira. Hojii hojjette kabajniin dhufa. Hojii hojjette jaalalli dhufa. Hojiin hojjenne garuu gonguma salphina dhufa, eeyyummaa dhufa, kadhattummaa sitti dhufa. Kanaaf namaa gadi ta'u manna hojii hojjedhu. Tasgabbaa siyaasatti qofa rakkachuun keenya gatiin qabu. Siyaasa qofa irratti yoo deemne yeroo baay'ee isaa siyaasni keenya goggogaadha. Diinagdeen keenya kophee keenya jalatti argama. Siyaasni keenya mataa keenya olitti argama. Nuyi jidduu keessatti gubanna. Kana dhaabnee siyaasa irraa dhiisnee wal qabannee waliin hojjechuu kan ga'u humtuu hin jiru. Kanaafuu egaa mul'ata qabadhaa, mul'ata kaayyoo fi galma keessan ifatti barreeffadhaa, waliin ijaaramaa hojii hojjedhaa. Yoo san hundi keenyayyuu kabajamna, ni jaalatamna, wal soorra. Sooramni hunda keenyatiyyuu yoomiyyuu taanan kan waliin guddachuu dandeenyu innaa hojii hojjenneedha. Kanaaf waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa galmi bifa kanaatiin jiru yeroo marasaa yoo dhuftan tokkoffaa gatii miseensi keenya keessattuu addatti dhuftanii ispoonsaran gatii xiqqoo qulqulleessitootaa qofa kaffaltanii galma itti fayyadamuu ni dandeessu. Kanaatiif iyyuu kottaa itti fayyadama. Galmi waldaa kana keessa jiru aga danda'ama ta'eetiin nuti yoomiyyuu taanaan yoomiyyuu wal kunuunsuu, wal deeggaruu beekna. Waliin hojjechuun kan uummata keenyaati. Kottaa waliin haa hojjennu. Carraan hojii ni uumama. Bifa kanaatiin galmi tokko isaa qulqullina isaatiif nageenya isaa wajjin eegamee waan hundaa guutuudhaan paakeejii walakkaaf paakeejii guutuudhaan isin eegna. Waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa yeroo marasaa isin tajaajiluuf qophaa'inni isaa kan biraati. Kanaaf kabajaaf jaalalaan isin yaamna. Amileen isinitti haa dhagaamu. Galatoomaa ulfaadhaa biyya keessaaf biyyaan ala kan jirtan hundi keessan nu cimsaa, nu cabsinaa, nu dabarsaa, nu daran dhaabbatinaa, nu nambisinaa, nu dabarsaa, nu cimsaa, nu cabsinaa, nu deeggaraa, nu morminaa, nu lolinaa, nu gorsaa. Galatooma ulfaadhaa jabaadhaa horaa bulaa leebanaa hayyee.